Boys cofio nawr i angen fod yn dawel, okay? Neu'n mutio dy mix. Mutio mix ti until mae'n dod ar. Yeah. Hello? Yeah, I just gen I ddim clue ble. Fe'n land by a reactor. Mr James Marrow. Fe'n land by a reactor. Ti'n meddwl dylsyn ni just skip oherwydd ni ddim gyda proof o enemy? Hwna'n swnio fel bit rhwng... Be, fe'n land by a reactor? Roedden Thomas Rossiter, beth ydi enw fe? Dim gwybod ond fi'n Josh Stoney fel fi bob amser on. I'm suspicious. Tom Rossiter, beth ydi enw ti? Armbang us? Be? Fi? Pam fi'n mynd i dweud hwnna, Beth? Wel, Na, fi'n mae dweud gen hwnna, fi- fi ddim yn imposter, fi'n edrych sut i troi y golau nhw as fi heb chwarae map hyn. Biff. O, Biff. As in buff. Biff. Buff. so ni'n skipio, ie? Neu? Yeah. Ooh. Pwy yw Iron Imposter? Fi, Okay. Morgan. Un ei, ond mae bro yn siarad siarad i actually fi. bod yn imposter os enw ti imposter. Laser. O, fi'n skipio. Yeah, fi'n meddwl mae e. Mae laser yn Ian. Na, mae... So pwy ni'n fawt o allan? Gwneud skip vote. Pawb skipio vote. Mr James. Mae'n confusing. Yeah. Yeah, just skipio. O, pwy sydd wedi fawtio laser? Pwy sy'n fawt o fi? Dwi'n gwybod. Morgan. Fe chi mynd? Alright, pawb mutio. Pawb mute. Right, ble mae golau ti? Ble? Blue everybody. Wyd na, fi'n gwybod ble oedd e. Es i ti'n gwybod ble ni'n dechrau, fi ddim yn cofio enw e. Rwy'n ni gyd yn cerfyd lawr. Os, jet. That Mike's spaceship thing. Nes i ffeindio fe y bwys yr un gyda... Ti'n gwybod pryd ti'n gwasgu pos ar teledu? A symbol yn dod lan. Fi di ffeindio fe y bwys fan'na. Oh, i tre mewn communes. Tom, wyt ti di reporter? Ie. Fi di ffeindio fe. Ond oedd e yna yn gantaf.
If wyt ti'n meddwl y fi yn gyntaf, fi'n mynd i. Y ti'n... Es I lan, Yo, fi I wedi don't ffeindio fe, mind. nes I Oedd e'n reporto fe. Tro diwetha Ti roedd wedi ti marw. wedi skipio, nawr ti di reporto. So, hwnna'n bach yn Ie, suspicious. Tom, ond hwnna ddim yn meddwl fod fi'n imposter, ydi e? Fi just yn dweud? Pwy sydd yn siarad? Sydd wedi reportio fe? Fi. Dim gwir... Fi'n mynd I skipio vote. But man, You difrau. fi'n You difrau, hwnna fi. Ti wedi marw gyda Mr James. Rai, fi rwy'n siŵr pwy I foto. Skip neu na. skip, yeah. Fi'n skipo. Ooh. Ai, pam Fi'n mutio. offended now. Right, pam you. BRB. How many name in charge now? You didn't vote. Ti fod muted. Oh, okay. Calm for a minute, Mum, I'm playing Among Us. Beth I digwydd? Pam, beth sy'n Ti'n digwydd? fod I muted Pam dy mae'n hun. emergency meeting? Connor? Brother? Mae Morgan wedi marw. Connor? Connor ddim yn gallu Mae siarad. gen I suspicion ar... beth yw e, Jimmy. Am fi? Yeah. Roedd i'n meddwl roedd e'n Morgan achos roedd e'n self-follow fi podcast. Fi'n edrych ar cams a gweld dead body as oedd rhywun wedi call o emergency Leif meeting. yn dilyn fi'n sus. Beth ti'n meddwl, Con? Kilo fi os bod ti'n neud task. Roedd i lawr rhywle, fi'n mynd siŵr bod yn gwneud fel tasgau. Laser sus. Apparently mae Laser yn sus. Clwb wythnosna o'r RDP. Oh yeah. Yeah. Alright. Yeah, dim problem. Yeah. Rin am
Felly, Ie. pwy ni'n meddwl mae e? Pwy ni'n voto, achos mae Connor Mae dwi'n fi gormod o pobl wedi marw. Cam, Mae ti'n o'n cael ni yma? angen vote o rhywun mas. Ie. So pwy ni'n voto? Fi'n yn siŵr, achos mae Connor wedi dweud o'i Fi'n meddwl list. CS Mayrick y facha wedi gwneud self-kill. Ie. Ond... Na, ond roedd yn emergency meeting. Oedd fe? Bydd Ie. yn y corner. Oedd fi ddim even gwybod. Alpha T, dwi ddim, right, fi'n mynd gyda laser os mae Connor Fi'n yn meddwl fi. skip. Fi'n meddwl skip. Alright, pawb sgep. O, fi heb sgip. Fi. O. Mae'n tai, so neb yn Tom, mynd. but pam ti'n meddwl mae'n fi? Pam ti'n meddwl fi'n susly? Achos, dau round gyntaf. Oh, right. Alright. Fair enough. Fair enough, hyn ti. Fi wedi cael ei cic o mas. Oh, come on. Golau. Mute, please, boys. Let's go! All played. Down, boys. Oedd neb cael suspicion am fi. Let's go. Pan mae Johnny fanna, fi fel... Mae'n ffeicio fe. Ond fi ddim yn gwybod, so... Tom, oedd hi'n gwybod mae'n Mae call y sim. Mae call down y sim, just dweud. Ydy gallu neud un arall? ORD XQQ. Fi'n mynd i increase o vision o imposter achos oedd hwnna'n horrible. Beth ydy'r cwd eto? Mae just Fi 'di wedi bod yn gael mewn texted mewn Discord. Mae'n Ie. un code. Oedd hwnna'n doniol. Ie. Bydd yn text... Tom boy! Fi'n mynd i... Mae'n ffeicio fe. Wait, un i... Na, fi ddim yn gallu. Alright. Fi'n Soviet. Na ti dim. Dim dweud yna. Sut dwi'n newid fy enw? Os mae'n fwy'n sas. Os fi'n fwy, I'm imposter. Ti'n yn gadael. Ie, ti angen gadael gwasgu y bottom ar y top wedyn. A ti allu newid enw. Oedd pawb yn joino ni na? Fi mewn. Na, fi ddim mewn. Mae'n y 4 gaps os ti eisiau dweud. Ie, fi'n hapus yn ei gêm arall. A wedyn mae'n rhaid i ni. Yes! Mae y cod yn ORD XQQ. Fi 'di bod yn chat. Bydd Mr James di'n cael ei lladd yn gyntaf eto. O, hwnna... Ie, mae pawb Fi'n hwnna'n doniol. Pam? Roedd fi'n am lladd ti, by the way. Bydd yn cael corau fori. Oh. Na. Be di'r cwd? Dweud enw beth? ORDXQQ. Mae am y Discord chat. ORD XQQ. Yay. So, ti'n cael gyda pethau Halloween? Pawb yn cael hwyl oedd yma? Ie. Yeah. Fi eisiau bod yn di. Yeah, man. Oedd neb yn cael, like, susai Edrych ar am fi! fi. Difzau, man! Hwna'n fi! Oce, ys modd mute os ti'n sgrechian ar dy fam. O, sorry. Diolch yn fawr. Mae tair lle arall os mae rhywun eisiau ymuno. Dwi'n credu mae neb arall yn... Yeah. Siwr? Morgan ti'n Os neb chwarae? arall yn ymuno, bydd nhw dim ond angen un kill wedyn nhw ennill. So ni angen pobl i ymuno. Just create un imposter tent. Na, da ni Bydd ar. angen leave o wedyn.
Na. Wyt ti eisiau un imposter, so mae'n anodd fi, like... Na, mynd i Mae'r computer dim yn work o i gael imposters, just right. Sorry, I'm sgrechian. O, just dechrau. Na, bydd nhw dim ond angen un... Na, byd nhw angen. Oedd fi just... Fi wedi lago mas. What? Oedd fi'n Oedd fi'n lago mas, so fi just wedi cwy'n arach. Y cod yn ESGBWQ. Beth? ESGBWQ. Beth yw e? ESGBWQ. Hang on. ESGBWQ. Are you Jimmy? Ni'n cael un mwy round. Ti'n gallu chwarae ond... Ie. Unrhyw un arall eisiau join o hwn?